181 wuov pin sou, Lewi, ninh nyei zaang yiem naaiv ga'ndiev, 27 zaang, nzaangc jieqv, laengz ngaengc waac nyei leiz-nyeic. Da'yietv yiemc. Ziouv gorngv mbuox Mose, da'nyeic yiemc, oix zuqc mbuox I^saa^laa^en Mienh, se gorngv haaix dauh zorqv mienh lengc jeiv nyei houv bun Ziouv, oix zuqc puix wuov laanh mienh nyei jaax-zinh bun. Da'faam yiemc, oix zuqc ziux hnyangx jeiv yiem 20 hnyangx taux 60 hnyangx nyei m'jangc dorn ziux singx dinc dingc daaih nyei nyaanh bun 15 lungz. Da'feix yiemc, se gorngv m'sieqv dorn oix zuqc dingc 8 lungz. Da'hmz yiemc, se gorngv 5 hnyangx taux 20 hnyangx nyei dorn oix zuqc dingc 6 lungz. M'sieqv dorn 3 lungz. Da'luoqc yiemc, se gorngv 1 hlaax taux 5 hnyangx nyei dorn dingc 1 lungz faam-buon sieqv 8 zinh. Da'cietv yiemc, 60 hnyangx faaux maengx. Mbienv nzuonx bung oc. Mbienv nzuonx bung. Nyei m'jangc dorn oix zuqc dingc 4 lungz, m'sieqv dorn 3 lungz. Da'betv yiemc, se gorngv haaix dauh laengz jiex ngaengc waac mv baac jomc haic, cuotv maiv jiex ziux singx, ziux dingc daaih nyei jaax-zinh, ninh oix zuqc dorh wuov laanh mienh mingh taux sai mienh. Wuov sai mienh ziouc ziux laengz ngaengc waac wuov laanh mienh haih cuotv duqv jiex nyei jaax-zinh dingc. Se gorngv houv bun Ziouv nyei ga'naaiv se saeng-kuv, naaiv deix jiu bun Ziouv nyei saeng-kuv ziouc cing-nzengc mi'aqv. Yaac maiv dungx tiuv, maiv dungx zorqv dauh longx nyei div maiv benx nyei, fai zorqv dauh waaic nyei tiuv longx nyei. Se gorngv tiuv nzengc, tiuv saeng-kuv liemh dorh daaih tiuv caux laengz bun wuov dauh cing-nzengc mi'aqv. Se gorngv houv nyei se maaih uix nyei saeng-kuv dongh maiv haih fongc horc bun Ziouv nyei ga'naaiv, oix zuqc dorh wuov dauh saeng-kuv mingh jiu bun sai mienh. 12 yiemc. Sai mienh ziouc mborqv jaax-zinh ziux longx nyei fai waaic nyei. Sai mienh mborqv jaax-zinh hnangv haaix nor ziouc oix zuqc hnangv wuov nor mi'aqv. 13 yiemc. Se gorngv saeng-kuv ziouc oix zuoqc saeng-kuv nzuonx, oix zuqc bun buonc zinh aengx jaa tipv biaa gouv nyei yietc gouv. 14 yiemc. Se gorngv mienh zorqv ganh nyei biauv fungx bun Ziouv weic zoux cing-nzengc nyei ga'naaiv, sai mienh ziouc mborqv jaax-zinh ziux biauv benx fai maiv benx. Sai mienh mborqv jaax-zinh mbu'ziex ziouc oix zuqc hnangv wuov nor mi'aqv. 15 yiemc. Se gorngv funx biauv wuov laanh mienh oix zuoqc biauv nzuonx, oix zuqc bun buonc zinh aengx jaa tipv biaa gouv nyei yietc gouv, biauv ziouc aengx benx ninh nyei mi'aqv. 16 yiemc. Se gorngv mienh zorqv deix ninh ganh nzipc nyei ndau fungx bun Ziouv, oix zuqc ziux naaiv deix ndau zuangx duqv nyim buo, mbu'ziex ndorqc jaax-zinh, zuangx duqv 11 tongv mbiauz baali nyim, oix zuqc paamx bung douz mborqv jaax-zinh. 15 lungh nyaanh. 17 yiemc. Se gorngv houv nyei hnyangx, wuov hnyangx fungx nyei, fungx nor, oix zuqc ziux dingc daaih nyei jaax-zinh bun buangv. 18 yiemc. Se gorngv jiex liuz houv nyei hnyangx, nqa'haav cingx fungx bun Ziouv, sai mienh oix zuqc funx corc maaih mbu'ziex hnyangx, cingx taux houv nyei hnyangx ziouc ziux dingc daaih nyei jaax-zinh bun zengc zoqc njiec. 19 yiemc. Se gorngv fungx nyei Mienh ganh oix zuoqc ndau nzuonx. Ninh oix zuqc bun buonc zinh aengx tipv jaa tipv biaa gouv nyei yietc gouv. Ndau ziouc aengx benx ninh ganh nyei mi'aqv. 20 yiemc. Mv baac se gorngv ninh maiv zuoqc ninh nyei ndau fai zorqv ninh nyei ndau maaic bun ganh dauh, ninh yietc liuz maiv haih zuoqc nzuonx. 21 yiemc. Taux houv nyei hnyangx fungx fungx ndau nzuonx nyei ziangh hoc, ndau ziouc cing-nzengc weic zuqc fungx bun Ziouv mi'aqv. Ndau ziouc benx sai mienh nyei buonc. 22. Se gorngv maaih dauh mienh maaic nzong ndau daaih maiv zeiz ninh nzipc daaih nyei ndau, ninh yaac fungx bun Ziouv. 23. Sai mienh ziouc mborqv jaax-zinh funx taux houv nyei hnyangx, dongh wuov hnoi ninh oix zuqc cuotv mborqv daaih nyei jaax-zinh nyei nyaanh benx cing-nzengc. Ga'naaiv fungx bun Ziouv. 24. Taux houv nyei hnyangx ndau ziouc nzuonx benx ninh tengx maaiz wuov dauh lorz loz-ziouv nyei mi'aqv, dongh zinh ndaangc nzipc daaih wuov dauh ziouv. 25. Nyungc-nyungc nyei jaax-zinh oix zuqc mborqv ziux singx dinc nyei nyaanh. 26. Maiv maaih haaix dauh haih zorqv dauh toi saeng-kuv fungx bun Ziouv, weic zuqc zungv benx Ziouv nyei mi'aqv. Maiv gunv ngongh fai yungh, benx Ziouv nyei mi'aqv. 27. Se gorngv maaih uix nyei saeng-kuv oix zuqc ziux ziux mborqv daaih nyei jaax-zinh zuoqc, aengx jaa tipv biaa gouv nyei yietc gouv. Maiv zuoqc nor, oix zuqc ziux mborqv daaih nyei jaax-zinh maaic. 28. Haaix dauh zorqv haaix nyungc ninh ganh nyei ga'naaiv fungx dangh bun Ziouv, maiv gunv mienh saeng-kuv fai nzipc daaih nyei ndau, maiv haih maaic yaac maiv haih zuoqc nzuonx fungx dangh bun Ziouv nyei nyungc-nyungc ga'naaiv se gauh cing-nzengc jiex. 29, kungx gorngv dorngx waac hnangv, tov guangc zuiz. Liemh mienh se gorngv fungx dangh bun Ziouv liuz, maiv haih zuoqc nzuonx, oix zuqc daix daic. 30. Yiem ndau cuotv nyei yietc zungv gaeng-zuangx, ga'naaiv, liemh laangh ziqc, liemh ndiangx nyei biouv, 10 gouv nyei yietc gouv, benx Ziouv nyei mi'aqv. 31. Se gorngv haaix dauh oix zuoqc, haaix deix ninh nyei 10 gouv nyei yietc gouv, oix zuqc bun buonv-zinh, aengx jaa tipv jaa gouv nyei yietc gouv. 32. Da'faanh ngongh guanh ba'gi yungh fai yungh guanh 10 gouv nyei yietc gouv se nzipc zieqv daaih 10 dauh nyei yietc dauh ziouc cing-nzengc weic fungx bun Ziouv. 33. Maiv dungx ginv cuotv benx fai maiv benx yaac maiv dungx tiuv. Se gorngv ninh ganh oix tiuv nor, liemh dorh daaih wuov dauh caux oix tiuv wuov dauh se cing-nzengc mi'aqv. Maiv haih zuoqc aqv. 34. Naaiv deix Naaiv deix hatc nyei waac se Ziouv yiem Sinaai Mbong jiu bun Mose weic I^saa^laa^en Mienh. Lewi yie doqc dorng mi'aqv. Wuov bieqc Saauv Mienh Sou aqv. Bieqc Saauv Mienh Sou liuz, Lewi doqc dorng. Tov meih mbuo tengx yie chia sẻ oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc.